Helo yn y blant, siwr i chi i gyd. Sara ein enw i, a mae rhywun wedi gofyn i mi i ddarllen stori i chi. Mae rai fi ddeitha chi, mae hon yn ffefryn yn ein tŷ ni. Rydyn ni'n hoff iawn o gymeriad o'r enw Sali Mali. Ydych chi wedi clywed am Sali Mali? Ydych chi'n gallu gweld Sali Mali rhywle yn y llun yma? Chi'n iawn? Dyma hi fan hyn. Mae Siôn, fy mab, yn cysgu ar hyn o bryd, felly dwi wedi dod â Sali Mali lawr fan hyn mwyn recordio'r stori fach yma i chi. A stori sydd gyda ni o'r enw Chwilio am Drysor gyda Sali Mali. Gadewch i ni fwynhau'r stori. Ydych chi'n barod? Chwilio am Drysor. Tybed pa fath o drysor mae Sali Mali yn mynd i ddarganfod. Roedd Sali Mali yn darllen stori i Jack Do. Yn y stori, roedd plant yn chwilio am drysor mewn twll yn yr ardd. Be sy yn y twll, Jack Do? Holodd Sali Mali. Beth ydi o? Gwaw, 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 meddai Jack Do. O da iawn ti, meddai Sali Mali. Cist drysor yn llawn o aer. Gwaw, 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 meddai Jack Do yn gyffroes. Pwyntiodd yr aderyn bach at y ffenest. Eisiau mynd i chwilio am drysor yn yr ardd wyt ti, Jack Do? Holodd Sali Mali'n syn. Gwawg, meddai Jack Do. Yna i ffwrdd â ni, meddai Sali Mali. Cloddiodd Sali Mali ar rhaw. Cloddiodd Jack Do a'i big. Dyma hwyl, meddai Sali Mali, palu am air yn yr ardd. Yn sydyn, trawodd pig Jack Do yn erbyn rhywbeth caled yn y pridd. Crawg, llefodd. Tyrd, Jack Do, meddai Sali Mali, helpa fi i dynnu. Hwyrach mae cist drysor sydd yna. Tynnodd Sali Mali a Jack Do i gorau glas. Tynnu a thynnu a thynnu. Wysht! Tasgodd y peth caled o'r pridd. O, dyna siom, meddai Sali Mali. Hen decell yw hwn, nid cist drysor. O, gwrawg, meddai Jack Do. Dechreuodd Jack Do gloddio unwaith eto. Gwrawg? Roedd rhywbeth oer a chaled yn y pridd. Rhywbeth tebyg iawn i drysor. Gwrawg, gwrawg, gwaeddodd Jack Do ar Sali Mali. Ar o siliad, meddai Sali Mali, mi ddo i draw i dy helpu. Rhoddodd Sali Mali i llaw yn y twll. Gwrawg! Neidiodd Jack Do i fyny ac i lawr yn gyffroes. O'r diwedd, tynnodd Sali Mali i llaw o'r pridd. Edrych, Jack Do, meddai, edrych beth oedd yn y twll. Taten hyfryd flasus. O, gwrawg, llefodd Jack Do'n siomedig. Am lwcus, meddai Sali Mali, mae'r ardd yn llawn o datws brown. Crahawg! Cerddodd Jack Do i ffwrdd a'i ben yn ei blu. O, paid â bod yn siomedig, Jack Do, meddai Sali Mali. Tyrd, mi awn ni ar tatws i'r tŷ ac mi ddangosai rhywbeth i ti. Torodd Sali Mali dair taten yn ei hanner. Edrych, Jack Do, meddai, dwi'n mynd i dorri siapiau ar y tatws. Siap cilch, siap sgwar a siap seren. Crawg, meddai Jack Do. Dyma focs gwag a phaint o wahanol liw, meddai Sali Mali. Wyt
ti'n meddwl y medru di stampio patrwm ar y bocs efo'r siapiau tatws? Gwawg, meddai Jack Do. Roedd e'n hoffi gwneud patrwm. Stamp, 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 stamp. Cyn hir, roedd y bocs yn batrymau drosto. Da iawn, Jack Do, meddai Sali Mali. Mae'r bocs yn harddach o lawer na chist Drysor. Rwan, tir di ddweld beth sy'n geni ar dy gyfer di swper. Chwarddodd Jack Do. Ar ei blat, roedd sglodion. Sglodion aur. Mi droes i'r tatws brown yn sglodion aur, meddai Sali Mali. Mi gawson ni Drysor yn yr ardd wedi'r cryfan. Meddai Jack Do. Yn ei wely y noson honno, cafodd Jack Do stori am ferch ac aderyn bach yn darganfod sglodion aur. Nos da, Jack Do, fy'n rhysor bach i, meddai Sali Mali. Crawg, meddai Jack Do. A dyna i chi stori Sali Mali a Jack Do yn chwilio am Drysor. Nethoch chi fwynhau'r stori yna? Mae'n ffefryn yn ein tŷ ni. Nawr te, tybed os na rhywun yn y tŷ'n gallu helpu chi i wneud siapiau allan o datws. Chi'n credu bod yna? Tatws fel y rhai yma'n fan hyn. Chi'n gallu i torri nhw'n hanner ac yna creu siapiau a ffeintio y siapiau ac yna rhoi stamp, stamp, stamp ar bethau. Chi am drio? Ydych chi? Wel, pob hwyl i chi, a diolch i chi am wrando, a byddwch yn ofalus. Iawn? Hwyl fawr!